hano iwacu i Burundi. Ihimbazwa ry'uwo munsi mukuru ryatanguye mu mwaka wa 2009 kandi uguma ari akaryo keza ko kwirimbura mu vyakozwe intandamyi nyamukuru hamwe no kwerekana imigambi yo gukingira abanyagihugu n'ivyabo, tutibagiye gukingira ibidukikije mu gihe cibiza n'isibe. Icivugo cuno mwaka ni uruhara rw'ubuhinga bwa none mu bikorwa byo guhangana n'ibiza n'isibe. Ico civugo catowe hisunzwe igicapo cerekana amangenge n'ubuhuhe, hatibagiwe n'igisata kijejwe gutanga inkuru mburizi kugira ngo habe ibikorwa byo kwikingira amazi atarenga inkombe. Umushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano busavye inzego zijejwe gukingira abanyagihugu hamwe n'ibindi bisata bifasha mu bikorwa byo gukinga ibiza n'isibe, gushigikira igisata kijejwe gutanga amakuru yerekeye ikirere n'ihindagurika ry'ibihe kugira agirire akamaro abarimyi n'aborozi nabo basahirize mu iterambere rirama, iterambere ry'igihugu. Leta y'u Burundi nayo izobandanya ifata ingingo zose zibereye zikenewe kugira ngo ibikorwa by'igisata c'igihugu kijejwe gukinga no gutabara mu gihe cibiza n'isibe ifashwe mu mugongo n'amashirahamwe arera mu iterambere ry'igihugu abicishije mu nyigisho zidasanzwe mu kongereza ubuhinga n'ubumenyi abakorera muri ico gisata, mu kukironsa ibikoresho by'ubuhinga n'ivy'ubutabazi kugira ngo bashobore kwitegurira guhangana n'ibiza n'isibe.